dua, tiga, action. Tu ka ma tacapak nyo antam si Boy. Ko balakang. Nak awak mantam tio dari balakang. Yo kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak semua yang pecinta channel Tetalu Picture. Perkenalkan, ambo Atri Sulistio, asli urang Padang Sibusuak, itu Kabupaten Sijunjuang. Tiga, action. Buah. Ambo berperan sebagai Panjul. Itu karakter yang sangat penuh tantangan buat ambo, sanak. Terutama berbanding terbalik samo diri ambo. Di siko Panjul ko anaknya keras. Pokoknyo anak yang ndak bisa diatur, terutama untuk pada orang gaeknyo. Dado lah, dado tu. Iko ah, jantuang tu ah. Ayo, jantuang. Tu, dua, tiga. Ah, tinju lah, tinju. Itu pengorbanan bana, sanak. Itu dia pengorbanan dari segi waktu, dari segi pekerjaan awak sebagai di luar konten ko, sanak. Ada yang sebagai karyawan dan sebagainya lah, sanak. Itu yang bisa mengatur gerakannya, sanak, itu di balik itu ada yang sisi seseorang, yaitu sutradara yang bana-bana betul. Maksud ambo tu dah betul-betul bisa untuk film Minang yang terbaik. Karya-karya urang Minang sungguh banyak, mungkin kami bisa jadi yang terbaik di film action Minang ko, sanak. Cut! Tunggu dulu, tunggu dulu, boleh tu. Lah, satu, dua, tiga, itu. Oh, bisian talingo dak barani? Iya. Rancak bisian dari situ ambiak deh. Iya. Tahan. Tahan lah. Langsung saja. Tu, dua, tiga, action. Kuat. Ngikuiknyo liak. Dalam film Malik ko sangat menantang dunsanak sadonyo. Karano film yang awak bawa ko adalah film laga Minang. Ambo jujur bukan urang yang pandai dalam basilek, sanak. Kalau sanak nonton video, mungkin sanak paratian ba gerakan-gerakan tu mungkin ndak sasuai jo silek Minangkabau. Ambo minta maaf kalau ado kesalahan, sanak. Dua, tiga, action. Lari dah. Iyo, dari siko, ambiak tu. Lari, Bang. Alun lah tu. Nan dalam film Malik ko, tantangannyo sangat barek, sanak. Yang partamo, dari segi pekerjaan, sanak. Awak harus membatasi antaro dunia kerja samo film Malik ko. Nan di sela-sela kesibukan wak, ado waktu senggang lah, kami mulai buek film. Itu pun cuma berjarak 30 menitan lah, sanak, untuk mambuek film ko. Satangah jam di hari ko, satangah jam lo di hari bisuak. Makonyo film ko lamo agak jadi saketek. Tiga, action. Tor, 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 tor. Huar. Ini mana? Dari menyuruh lagi, Jop. Jarot keluar. Tiga, action. Tobat dah lai, baru gadang. Tiga, action. Pong, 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 pong. Nah, tantangannyo di siko, awak harus berperan laga jo lawan main ko, sanak. Anu kapalo ambo, cuk, tantuak ka tanah. Sakik lo, lumayan lo lah. Yo, mungkin dek urang yang nonton mungkin dak taparatian lah. Tapi kami yang mengalami di lapangan, kayak itulah, banyak kendala-kendalanyo dari kawan-kawan pun, dan dari apo, dari cuaca. Kadang nan nio syuting, hari lah kalam lo. Tunda taruih, tunda taruih. Makolah lambek penyelesaian ka film Malik ko. Namun di baliak lambek tu, sanak, hasil pun kami akan secara detail. Makonyo film di Malik nan tigo ko, kalau sanak nonton dari part 1, part 2 sampai part 3, mungkin labiah rancak yang di Malik katigo ko. Karena kami mambueknyo dengan serius, sanak. Ah, tiga. Dah lepas mah. Tu. Gulu, gulu. Gulu badan. Action. Siap-siap untuk berburu. Yap. Dalam peran ambo sabagai Jarot ko, ambo sabagai penyalur narkoba, panjaik gadang. Mungkin itu jan sampai sanak tiru lo, karano itu marusak diri. Jadi ambo mampunyai anak buah, dan sampai ambo suruah anak buah ko magiah ka anak-anak mudo untuak mancibo-cibo mamakai narkoba ko, akhirnyo terjerumus inyo. Dan sampai ado anggota ambo ko bacakak dan marasai, kironyo tibo Malik. Nyo caritolah dek anggota ambo ko, baa Malik ko alah manolong inyo, jadi ambo rekrutlah inyo. Mungkin karano di dalam peran Malik tu inyo lugu, istilahnyo urang dari kampuang, mungkin murah sajo diatuanyo gitu. Ambo rekrutlah inyo jadi apo. Kironyo mungkin lamo lambek tahu nyo baa bisnis Jarot ko sabananyo kironyo narkoba. Akhirnyo memberontak. Dan inyo salah satunyo yang berperan bana untuk maancuan bisnis Jarot ko. Lah, tu ado darah lo, ah. Sayur, ayam, cabai lado merah. Nak gas. Perkenalkan, namo ambo Robi Asri Bobi, di siko ambo berperan sebagai Jeremy. Lembek-lembek, bumbung. Tentang di film ko, ambo sebagai orang yang pecandu narkoba, ambo barutang samo si Jarot. Akhirnyo ambo dikaja samo si Jarot dengan anggotanyo yang namo si Kaliang untuak disuruah untuak mambunuah awak. Mungkin di siko awak sabananyo sanak sadolanyo awak ndak pandai bacakak. Tapi di film ko awak harus pandai fight. Tu awak harus baikuin peran sesuai dengan yang dianjurkan oleh film ko. Action. Lah, oke. Yo. Apo lah cok ni sawak, Mak? Lah, mano apo ni sawak? Lah. Dagangan yo. Beko lah, sudah lah. Tu beko dalam film tu. Ijan bawah yo. Dagangan. Cok cicak. Agak dagangan. Iyo, Mak. Tu bondik-bondik gua. Nah, tu. Dua. Tiga. Cek. Cek jendela, boy. Boy, masuk. Dari pukul, boy, dari pukul. Aku dari mana, aku dari mana, aku. Satu, dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Ulo, ulo. Ndak, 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 awak, nanti. Satu, dua, tiga, lo. Satu, dua, tiga, action. Namo ambo Aprodi Yuresman. Di dalam film Malik ko sebagai Boyke. Jadi, ambo berasal dari Lubuak Basuang, Kabupaten Agam. Halo, urang Agam. Tantangan di film iko, di film Malik iko, ambo sebagai Boyke, memerankan bencong. Jadi, sabananyo ambo bukan bencong, ya. Tapi hanya tuntutan dalam sebuah film. Jadi, kesan ambo di film Malik iko banyak ya, sanak ya. Cuman, bertolak belakang dengan pribadi. Itu berperan sebagai bencong, jadi harus baa gaya bencong itu di sanak ya. Dari mana, Nek? Lampu bisa, lampu. Perkenalkan, namo ambo Niko Wahyudi. Ambo di film Malik ko berperan sebagai Medi, yang mano Medi ko seorang pecandu narkoba. Halo, Bos. Halo, Bos. Halo, Bos. Halo, Bos. Oh, lah payah bergaya, kan jual tangan mana, iya. Duo. Karakter yang berbeda di diri aslinyo memerankan karakter lain. Di situ awak punyo tantangan. Baa seorang yang aslinyo itu lunak, tibo di film jadi kareh. Baa aslinyo urang yang memang ndak pandai bela diri, jadi pandai bela diri. Yo, ibaratnyo kami ko basic bela diri tu memang kurang. Mungkin ado latihan bela diri dulu, cuma itu indak dalam waktu lamo doh, sabantanyo. Nah, di situlah tantangan bagi ambo sendiri, baa untuk mampasan baa gaya koreografi-koreografinyo. Jadi, untuk itu ambo maambiak dari film-film lamo yang adegannyo simpel. Nah, di situ kami diskusikan basamo-samo untuk maniru adegannyo agak saketek. Tapi bukan berarti kami tu mancumplak sadolahnyo, ndak. Itu kami variasikan samo adegan silek-silek, silek-silek Minang. Yo, mungkinlah adegan silek tu indak persis samo perguruannyo, mungkin kayak silek-silek harimau, indak. Tapi kami usahoan mirip gitu. Anak-anak main. Sekolah lima ko. Bebe. Cut. Baco, Bran, eh? Baco, Bran. Wah. Tantangan yang lain tu kayak mancucuan jadwal. Misalnyo, kami kan, karajo kami kan beda-beda. Kawan-kawan ko rato-rato kan karajo di bagian distributor. Jadi, hari libur itu kan hari Minggu. Sementaro ambo jo yang lain-lain, ado yang di bagian retail. Jadi, katiko kawan-kawan ambo ko libur, ambo karajo. Katiko ambo karajo, kawan-kawan ko libur. Jadi, untuk waktu syuting, kami pasan untuk kami tantuan waktunyo di sore hari, dan itu pun sabanta. Karano sabagian dari kawan-kawan ado nan kampuangnyo di lua Padang, jadi pulang kampuang di hari itu. Ini tadi nih. Maukah kau menjadi Masyarakat menyebutnya sebagai pahlawan rakyat. Pahlawan narkotika. Pahlawan rakyat. Ambo main film tu malam, pulang karajo, sampai subuah tiok hari. Main film ko bukan ambo asal-asalan sajo, indak. Cuma ambo pasan efek-efeknyo, jo gerakan-gerakannyo sebisa ambo. Jadi itu mungkin agak korban waktu di situ. Jadi untuk kedepannyo, kami dari Tetalua mungkin akan labiah barusaho untuk mambuek film yang labiah mantap, yang ndak kalah dari film-film Minang yang lain. Oke. Itu tandok lah. Wih, nak lelok mandun. Sakali tandok, eh. Tu lah, Jul, lalok, Jul. Li, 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 li. Tu. Dua. Dua. Tiga. Wah. Sekian. Wah. Action. Di tangah galok jo tarangnyo nagari, bamacam-macam bala nan tajadi. Pesan untuk penonton, bisalah sanak ambiak sendiri. Mungkin ambo sebagai Panjul, usah ditiru sanak. Ambil sisi baiknyo, mungkin Panjul ada di sisi terakhirnyo, dia minta maaf samo urang gaeknyo, walaupun tidak langsung, lewat pesan yang dibuatnya ditulis di karateh. Pesan untuk penonton, janlah cubo-cubo untuk narkoba ko, sanak. Tak ado manfaatnyo doh. Banyak mudaratnyo. Ado urang nan maadokan narkoba ka awak, hindari sajo. Itu narkoba tu bisa merusak jiwa, pikiran, dan lingkungan. Merusak perilaku awak terhadap masyarakat, baik itu ka masyarakat, ka urang tuo, bisa malawan ka urang tuo, itu bisa salah satunyo. Terus, itulah pitih abih ndak manantu, cuma bali barang haram. Labiah rancak dunsanak sadakahan lai ka urang-urang yatim piatu, ka musajik, ado yo guno kan, pado bali barang haram itu, narkoba, ndak ado guno dunsanak. Cuma mambuek awak apo sajo, kacau. Kacau ekonomi, kacau apo, hubungan antar samo-samo urang, samo dunsanak awak. Janlah, kok dapek dihindari lah mamakai narkoba. Itu pesan dari awak. Dan terakhir, dunsanak, jan lupo nonton film Malik ko dari part 1 sampai 3. Like, subscribe, dan komen. Tujuan komentar ko untuk pembelajaran bagi kami. Di komen ko mungkin awak bisa merubah film ko labiah rancak lai. Mudah-mudahan ado pengembangan ke depannyo. Mungkin bisa dari komen ko bisa awak ubah jadi yang terbaik. Oke, sanak, salam dari ambo untuk terutama urang Padang Sibusuak. Mudah-mudahan ambo akan berkarya terus samo kawan-kawan ambo. Ko ado pantun dari ambo ciek, sanak. Makan soto jo palai bada. Dimakan di Lubuak Buayo. Untuak sanak, jan cubo-cubo narkoba, akan mambuek sanak sansaro. Dan sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.